ву шуна. Аьлла дийцина, тӀаьххьара махка ваьлла волуш волу моллин кӀант Ӏийса, махках ваьккхинарг и керста вара хьуна. ТӀаьххьара цо махках волуш дийцинарг, доӀа де, ва Ӏийса, хӀара керста тоьлуш воллу хьуна. ДоӀа дан йиш яц, Делан вазалло ша дуй ма бара хьуна, тахана хьо доӀа дича, хӀара керстанах кӀора хир ма бара хьуна. Аьлла дийцина махка ваьлла ву иза, иштта байташ ю. ТӀаккха тӀаьххьара элира цо: вай доӀа дича, дӀабахана болу овлияаш, и Деле ма воьлур вара вайх. Вай Деле бехна бала хӀара бара хьуна, вай хӀинца хӀара бала дӀаэца аьлча, ма боьлур бара уьш аьлла. Цо тӀаьххьара элира цо: БӀаьчуьйччохь жамаӀат лахара, Оки-Юьрта лахара маьждиге доьрзур ду шуна, важа-мачкаш дӀакъовлуш. Ши хӀума дийцира цо аьлла, шолгӀаниг: бусалба дин карор ду шуна, Дала хӀара мижги Ӏедал цкъачунна вай зе даийтина ду шуна. Бусалба дин карор ду шуна, машар бер бу шуна. Нохчийн къоман тӀера къонахий хьалагӀоттуш дуьненан асар дер ду шуна аьлла махка велира. ШолгӀа, Эпенда бохуш ву иза, Мет Хьамидера воккха волу веший. Церан боккхий болуш болу тракторист ву-кх церан цхьа къонах кӀант. Оцуьнан хӀусамнана ю-кх. Оцу хӀусамненан, цуьнан да Ӏусман ву, оцу Ӏусманан да Эпенда ву, и Эпенда моллин мурд хилла. Оцу Эпенда тӀаккха оцу лахара маьждиге и жамаӀат деанчу хенахь вилхина дӀавахара. Хьо хӀунда велха, Эпенда, элира. Ӏийса аьлла долуш долу цхьана дикане кхиира вай. ШолгӀа дикане кхуьур дац те бохуш велхара-кх ша аьлла. Шо дуьххьалера дика и дара, цо дийцина цхьаъ и дара. Цо дийцина шина хӀумане аьлла цо, шина хӀумане. Цхьана хӀумане кхечира вай, шолгӀа хӀума дара, шолгӀа диканиг дара, эцу дикане кхуьур вац те бохуш вилхира хьуна ша аьлла. Делахь, уьш билхина, уьш ца кхиъна эцу дикане. Цундела махка волчу хенахь вай доӀа дан йиш яц, вай доӀа дича, эцу керстанах кӀора хир бара хьуна. Аьлла дийца а дийцина, вай яла еш неӀ яц иза, вай теттина мала йина хьуна. Вай доьзало и неӀ теттина дӀайоьллур ю хьуна. Шаркъ-малх кхетар бу хьуна, цул тӀаьхьа мохь беттар бу хьуна. Довлийша хьо малхе, шу дохко довлахь, тхо бехке ду шуна бохуш, нохчийн кӀенташа мохь беттар бу хьуна дуьнене, аьлла дийца а дийцина. ТӀаккха иштта махка ваьлла волуш волу, и махка ваьккхинарг ахь Дела вина лаьцна, ахь хьаша вина лаьцна, и керста вара хьуна. НеӀалт, неӀалт, массо а олуш долу, массо а наха олуш долу неӀалт хьуна хир ду хьуна, аьлла, иштта Ӏадитина иза. Дела вазалла вара, таханлерчу дийнахь, мацца цкъа ша иймане вогӀур верг, иймане вогӀур волу де ма ду хӀара. Ас и дахдинехь, цхьа хӀуманна бехк ма билла суна, хӀинца 35 шо хьалха. Бусалба дин доккхучу хенахь, асхьабаша лелийна долуш долу, царна тӀедеанний хьовсур ду вай тахана вайна тӀедеанарг. ГӀазот хуьлий ца хуьлий бохуш болчу нахана жаггал дахьа а дахьа и Ӏилма дона, эцу хьекъа дона тӀедиллина уьш вахтахь. Цундела Халид асхьаб элира, Дела реза хила цунна. И Халид асхьаб хӀун меттехь хӀинца вац и вай Салавди-Хьаьжас цӀе тиллина-кх эцу вай Аслан дона, Халид асхьаб аьлла цӀе туьллу хьуна аьлла. Массара Халид эр ду вай цунах Дала мукъалахь. И сан майра кӀант лой вуй, алхьамдулиллахӀ. Дала белла вайна къонахой. Масхадов Аслан вуй, цунна тӀе Халид аьлла цӀе тиллина Салавди-Хьаьжас. ХӀумма дона, вон цӀе яц, тилла езачу тиллина ю. Цундела оцу Халид асхьаб элира, керстанех полководец вара и дуьххьара. Майра вара иза. ТӀаккха оцу керстанахе хилла ца Ӏаш, бусалба нах тӀом беш леташ вара оцу заманчохь. Цо элира тӀаккха шен накъосташка, ладогӀалаш эцу балхе. Мацца цкъа иймане вогӀу верг, иймане вогӀу хӀума ду хӀара бохуш, царна тӀедеанарг ду шуна хӀара хӀинца. ХӀай шен накъостий аьлла, вай санна гулбелла а болуш шен керстанах, шен накъостий, ша цхьа хӀума эр дара шуьга. Дуккха а гӀазотехь тӀом бай вай. Уьш 100 волчехь, масийтта эзар вара вай. Цхьана туьрах теш, пхиъ-ялх вара уьш, цхьана говрах теш, пхиъ-ялх вара уьш. ТӀаккха уьш 100 волчехь, масийтта эзар вара вай. Эцу дуккха а гӀазотехь, цхьанне гӀазотехь тоьлла а дац вай, эцу кханне гӀазотехь хӀаллакдина вай. Дела вазалла вара, ша дуй ма бу хьуна. Маца цхьа иймане вогӀур волчун тахана тоьар ма дара, и кхо хӀума кхин хӀума ца хилча, ша хӀинца Дела цхьаъ ву, элча бакъ ву элира. Цара элира тӀаккха хӀинца галваьлла хьо аьлла. Ша ца ваьлла гал, шу девлла гал, тентакаш ю шу, шу хьекъал долуш нах дац. ХӀинца шен бакъо гучуяьлла, ша хӀинца къайлаха воьдуш вац, элча Мединат хьижрат дина, Мединат вахана хан яра иза, Делан салам-салават хуьлда цунна. ТӀаккха ша хӀинца Мединат воьдуш ву шуна, аьлла, Маккий боьра цхьа боьра бийцира цо. И боьра боцчухула бен ша гӀур волуш вац шуна. Дийна делкъехь гӀур ву шуна ша. Ша воьду хан тӀехь йийцира цо. Ша эцна вохуьйтур вац аьлла хеташ верг вуй, шена эцна дуьхьал вала ву ша. Делахь эцна вогӀуш верг ма валалуш, шен дех-ненах къасталуг бен ма воллуш циге. Шен доьзал байлахь бислуг бен ма воллуш циге. Шайн хӀусамнаной бислуг бен ма воллуш циге. Аьлла, и кхо хӀума а дийцина, цхьана а цунна дуьхьал вала ца ваьхьара шуна, и Мединате вахара шуна. Я РасулаллахӀ! ХӀай Делан элча, шена къинтӀера валахьара хьо. Элчано элира, Делан салам-салават хуьлда цунна, и Дела Таввабур-Рахьим, къинхетаме гечдеш верг ву хьуна иза. И Дела хьуна къинтӀера волуш хилча, хьо иймане вирзина хилча, ша муха ца волу хьуна аьлла. КъинтӀера ваьлла ца Ӏаш, вайн бусалба нехан полководец хӀоттийра цо иза, токкал вахьа а ваьхьа. Цул тӀаьхьа 100 сов доккха гӀазот даьккхира Халид асхьаб, гӀазотехь кхалха гӀерташ. Цундела цхьаболчара моьтту тӀаме вахча ле, наьна кӀел ваьлча ца ле. Шен заман тӀе ма кхаччина лийр вуй хоуьйтуш хьадис ду шуна иза. Юха цул тӀаьхьа 100 сов гӀазот даьккхира цо. Муха даьккхира аьлча, и тӀеман цӀе латош массо а гӀазотан уггар тӀом чӀогӀа боцчу тур даьккхина, чу хьуьттуш. Некъ боккхуш, мел доккха эскарна некъ боккхуш, тур детташ чекхвалара, шен накъостий тӀаьхьа бахкалц сацат волуш. Туьра дахалла иза. ТӀаккха и меттехь догӀна, эццул къонах волуш волу иза: «Я РасулаллахӀ, седа ца ло-кх тхоьга и Халид асхьаб», аьлча, элчано элира, Делан салам-салават хуьлда цунна: «Дера ша воцчуьнга и састар вац шуна. Дала ша йиллина ког, эца кийра йиллина майралла ю шуна, цуьнах тӀекъалом динарг Дела ву шуна, дахана дац-кх вай», аьлла. Цундела ша хьала бусалба нахана дуьхьал бина болуш болу тӀаман кӀелхьарвала гӀерташ, 100 сов гӀазот даьккхира цо, тӀаьххьара велха а велхира иза. ХӀай со кхоьллина цӀена эла, сан ийман кхочуш ца дан гӀерташ вуй те хьо? Со хӀокху меттахь кхалхуьйтуш ву-кх ахь иза, гӀазотехь ца кхалхуьйтуш, аьлла, и цунна дагатесча, элчано Жабраил-малик даийтина, Делан салам-салават хуьлда цунна. И Жабраил-малик даийтина, Дела реза хила Жабраил-маликана, элчане кхаъ баьккхина, ялсаманца кхаъ баьккхинчех ву-кх и Халид асхьаб, алхьамдулиллахӀ. Дела веза волу тахана арабевлла болуш болу нах, хӀокху балхана гӀаччалла юкъ йихкина, Делан дуьхьа арабевлларш, Дала ялсаманца кхаъ баьккхина нах ма бу уьш. Дела веза волу кхана догӀу долчу къематдийнахь элчан асхьабаш цхьаьна гӀуьттур ма бу, иншааллахӀу таӀала. АллахӀу акбар! АллахӀу акбар! АллахӀу акбар! Цундела цхьа шеко дӀаяккха цхьа хӀума лаьа вайн, Дела реза хиларш. Шелара районера ду тхо.